nyoe na pemuda geutanyoe nyang ka direuloh syariat Islam melalui TikTok, deungon dijogét-jogét, bahkan digoyang-goyang, kemudian ditingku-tingku inong bak media sosial. Nyoe kamoe harap kepada pihak pemerintah Banda Aceh nyang neukalon neusaksikan video nyoe untuk segera neuproses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe bansa Aceh, pemuda-pemuda Aceh, kamoe menyaksikan di TikTok uroe nyoe na pemuda geutanyoe nyang ka direuloh syariat Islam melalui TikTok, deungon dijogét-jogét, bahkan digoyang-goyang, kemudian ditingku-tingku inong bak media sosial. Nyoe kamoe harap kepada pihak pemerintah Banda Aceh nyang neukalon neusaksikan video nyoe untuk segera neuproses, atau nyoe kamoe pasukan dan bahkan ramé di likot kamoe lom akan kamoe proses jika pemerintah tidak melanjuti untuk proses ureueng inong-ureueng inong nyan, dan bahkan teuk akan kamoe gabong video si inong nyan deungon video klarifikasi kamoe nyoe. Maka kamoe hana setuju di Aceh lagèe nyang keulakuan. Nyoe adalah untuk menghancurkan martabat Aceh, menghancurkan generasi-generasi Aceh yang ke depan. Maka oleh karenanya mohon Bapak pemerintah yang na di Banda Aceh khususnya dan Aceh umumnya, tolong untuk segera menindaklanjuti proses permasalahan nyoe. Jika hana neuindahkan, maka kamoe nyang akan indahkan. Meunyoe ka kamoe indahkan dari jiôh kamoe inoe meujak keudè meucok jatah. Nyoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar!